pertama peuet boh ini. Peue-peue peuet? Pertama nifak, nifak, riya, takhlid, bercampur keinginan akhirat ngon keinginan dunia keu takhlid. Nyang keupeuet uman, uman, uman. Nifak, riya, takhlid, uman, uman. Ha. Ci kheun. Nifak, riya, takhlid, uman, uman. Ulang dong. Nifak, riya, takhlid, uman, uman. Nyoe tatamong nyang keulimong. Nyoe uman-uman peugah. Nyang keulimong, aza, menyakiti. Nyang keulimong menyakiti. Nyan pih bèk. Meunyoe uman-uman, bunoe geutanyoe kon tacikot-cikot. Lheueh taberbuat baik, tapeugah-peugah. Nyoe uman-uman. Nyang keulimong nyoe menyakiti. Kon sekedar peugah, tapi menimbulkan rasa sakit. Boh ngon buet geutanyoe, ngon sikap geutanyoe, boh deungon kata-kata. Keluar kata-kata menyakiti. Lagèe lheueh tapeubuet baik keu sidroe ureueng, dudoe tapeumalèe. Tapeumalèe. Deungon rasa, deungon tutoe-tutoe nyang menyakiti. Lagèe tanyoe kheun, tiak gadoh ka meulakèe. Gadoh ka meulakèe bak droe tapi. Ha. Ata ka beu gasi. Tapi hana. Dari jameun, tapi ka lakèe bak droe. Wah, puléh-puléh lé gasi. Ha, jadi na tutoe-tutoe nyang menyakiti. Nyoe gara-gara ka droe-droe meulara. Bak kupike keu ka meulara droe-droe. Tutoe-tutoe nyang menghina. Meunyoe uman-uman, kadang hana menghina. Meudoe-doe sagai, peugah-peugah. Tapi meunyoe aza, na unsur hinaan. Arti jih watèe tameututoe, tapeurendah ureueng nyan, tapeuhina ureueng nyan. Nyan geuhindari. Nyan nyang keulimong. Nyang keunam, an-nadamah, penyesalan. Inoe geumaksud lam amal geutanyoe di saat taberamal, harus tapertimbangkan amal tanyoe nyoe bèk tasesali keu depan. Arti jih nyoe ka taneuk peubuet amal nyoe. Nyan harus dari awai kon, dari awai kon. Payah tateumiké, ék meunyeusal keuh teulah tapeubuet nyan. Nyan nyang peureulèe taterima. Tahindari buet-buet nyang membuat tanyoe meunyeusal. Nyang keuh lagèe ka tapeugah biasa. Tanyoe na iték, na boh iték. Nyan meunyoe taneuk sie iték, tameuseudeukah keu ureueng, nyan payah tatimang na potensi penyesalan ke depan. Meunyoe kira-kira ke depan rhot keu meunyeusal, nyan hindari. Dari phon kon tahindari buet-buet nyang tasesali. Muphom, ah? Sabab teuk beda deungon hasrah. Karena lam udeb tanyoe harus geutimang, timang akibat. Maka neupeugah lé Nabi, "Idza aradta an taf'ala syai'an, fanzur aqibata." Arti jih, geutanyoe tahindari buet nyang hana gét akibat ke depan nyang membuat tanyoe menyesal, walaupun nyan buet gét, buet baik nyang tapeubuet. Nyang kheun an-nadamah. Artinya, jangan lakukan sesuatu yang membuat geutanyoe tasesali ateueh nyan. Trok jamé na iték, na boh iték. Silakan sie iték, tapi bék dudoe meunyeusai watée hana soe tuboh. Nah, dudoe ka teuingat teuka hana boh iték lé gara-gara tasayang. Nyan jadi jangan lakukan yang berakibat penyesalan. Apalagi buet nyang brok, buet nyang gét mantong payah tatimang. Bék sampai talakukan sesuatu yang tasesali. Jadi, meunyoe ka tapeubuet, harus siap-siap untuk bék sesali. Nyang keupadub kah? Hah? Keunam. Nyang phon peue bunoe? Nifak. Keudua, riya. Keulhèe, takhlid. Keupeuet, umeuen-umeuen. Keulimong, menyakiti. Keunam, penyesalan. Dan nyoe atra nyoe, nyoe peureulèe tafaham. Peureulèe beujeuet. Karena tanyoe selalu taamal, taberamal. Tanyoe ka na reuncana taberamal sabe ukeue, ka hana reuncana, reuncana tinggai ka hana. Maka hal-hal nyoe mandum nyoe peureulèe tateupeue dan tajaga dalam tanyoe beramal. Mulai dari phon, peue bunoe? Nifak, pulang, riya, takhlid, umeuen, dudoe aza, limong menyakiti. Nyang keunam, nadamah, penyesalan. Arti jih, beusiap tanyoe bahwa nyang tapeubuet nyoe han akan tasesali. Apapun resiko jih, han tasesali. Nyoe ka tameuseudeukah. Dari saat tameuseudeukah nyan, sigohlom taneuk meuseudeukah nyan, tapeusiap diri, han tasesali. Arti jih peue? Siap keu depan geutanyoe resiko beban karena talakukan amal nyan. Siap. Ka. Wal ujub, dan ujub. Ujub. Karena potensi di saat tanyoe talakukan kebaikan, geutanyoe na potensi jih keu ujub. Kiban ujub? Merasa diri lebih baik. Merasa diri baik oleh diri sendiri. Nyan kheun ujub. Saat tapeubuet gét, merasa gét droe teuh, kon gét Allah. Nyan ujub. Di saat talakukan kebaikan, merasa diri orang baik. Merasa diri orang baik. Hana deuh bahwa nyan kebaikan nyan kebaikan Allah keu geutanyoe. Nyan kheun ujub. Kiban cit nyang beutôi, di saat talakukan kebaikan, taakui nyan kebaikan, tetapi nyang deuh bak geutanyoe itu adalah kebaikan Allah keu geutanyoe. Sebaik apapun kita, yang baik adalah Allah. Sehebat apapun geutanyoe, yang hebat adalah Allah. Karena mandum nyan milik Allah. Oh, nah. Gara-gara punya gét droe. Hai tateupeue, si tapeubuet gét, si tateupeue. Tapi hinan beudeuh, nyang ubé buet kon gét droe. Allah lah yang baik untuk kita, mentakdirkan kebaikan. Karena kebaikan nyang geutanyoe peubuet han teujadi meunyoe kon ngon bantuan Allah. Jadi bék ujub. Sabab meunyoe ka ujub, teuka teugabong. Ureuëng na iéleumé, ujub ngon iéleumé, dudoe teugabong ngon iéleumé. Tanyoe tamita iéleumé, meurumpok iéleumé. Nyan soe takdir? Allah yang pada hakikatnya. Artinya Allah lah yang baik. Teujeuet tanyoe malam nyoe ka tajak beuet trok keunoe, taduek di masjid nyoe. Nyoe buet gét. Ha. Kiban teuh buet gét nyan man, gét droe. Ha. Adalah Allah neutakdirkan kebaikan keu geutanyoe. Berarti Allah mantong neubri rahmat keu geutanyoe roh lam kebaikan. Deuh bahwa kebaikan nyoe adalah kebaikan Allah, kon kebaikan diri sendiri. Teuoh na? Ha, umuoh na. Setiap kebaikan yang terjadi bak diri geutanyoe, harus deuh bahwa itu Allah lah yang takdirkan. Mandum nyan karunia Allah, kon kebaikan tanyoe. Allah sedang berbuat baik geutanyoe. Jadi nyan hana ujub lé mantong lagèe nyan. Meunyoe nyang na deuh gét droe teuh han item deuh bahwa nyan kebaikan Allah keu geutanyoe, nyan ujub. Padub ka? Padub? Tujoh. Lhèe boh teuk. Wal hasrah. Ya, hasrah meunyoe taboh makna geutanyoe teutap penyesalan. Tapi beda ngon maksud nadamah. Nadamah penyesalan. Meunyoe hasrah, pura, yang lebih tepat, mengeluh. Keluhan. Kiban maksud inoe keluhan? Maksud keluhan, mengeluh di ateueh kekurangan-kekurangan masa lalu. Gadoh tanyoe takeuluh keu masa lalu. Masa lalu nyang ka teujadi, nyang teunyata meurugikan tanyoe. Tanyoe gadoh mengeluh. Arti jih mengeluh terhadap masa lalu, hana fokus merebut masa depan. Gara-gara sibuk mengeluh masa lalu. Ha, nyan han geubi deh. Han jeuet bak ureuëng meuiman mengeluh di ateueh masa lalu yang terasa merugikan. Kiban cit geuyue fokus ke depan untuk melakukan kebaikan secara sungguh-sungguh. Nyan han geubi, geutam, hana gét lé. Tageuluh-geuluh masa lalu teuh, le that kebaikan nyang tapeubuet. Óh lheueh nyan, hana ikhlas. Lheueh nyan watée deuh tageuluh nyan peue, sehingga patah seumangat nyan. Sementara, geutanyoe talupakan, di saat mengeluh nyan talupakan na sesuatu yang semesti jih tapeubuet. Padahai cukup jai kebaikan nyang jeuet tapeubuet inoe dan ke depan. Nyan harôh tafokus keunan. Bék sampai geutanyoe patah seumangat di ateueh masa lalu nyang salah. Mau kan? Sabab geutanyoe meunyoe brat that patah seumangat keu masa lalu nyang salah, nyan geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang pesimis. Óh lheueh nyan, hana tem peubuet sapeue lé. Persis lagée ureuëng plueng gadôh kalon-kalon u likot. Nyan keuh meusawak u cong pageue. Keu masa lalu nyang ka beurlalu, nyang ka salah nyan, ngon nyan patah seumangat untuk ke depan. Nyan han geubi. Iban cit lagée ureuëng plueng ju, ka reubah. Beudôh sampoe bék plueng lom ju. Bék duek inan bak thon. Nyang meunan geuyue. Arti jih bék lalo mengeluh masa lalu, tetapi peulalo droe, pergunakan waktu untuk kebaikan. Sabab nyoe brat keluhan masa lalu, gadoh tameungeluh kan. Adoh ta, até pat nyang taduek, tapeugah teuntang masa lalu geutanyoe, pat nyang tadong, tapeugah teuntang masa lalu geutanyoe, taseusali. Ulôn nyang ka masa lalu geutanyoe na diilanya teuligoe. Dilée ka kheueh gadoh tapike-pike keu ureuëng ilanya nyan. Na ureuëng peubrok-brok ka u likot ateueh geutanyoe, gadoh tapike-pike keu jih. Peue nyang ka teujadi lupakan. Jeuet memang peureulée geutanyoe meulihat masa lalu untuk masa depan leubeh baik. Nyan beulajar dari masa lalu, geuyue. Eupat keusalahan masa lalu supaya masa depan leubeh baik. Tapi kon hanya untuk mengeluh terhadap masa lalu. Nyan dua hal yang berbeda. Jeuet tanyoe pakon masa lalu terpuruk. Pat toh salah jih untuk tapeurbaiki. Nyang geuyue. Tapi bék hanya mengeluhkan untuk memperbaiki masa depan. Gadoh peusalah-salah ka u likot, mengeluh ka u likot, ukeue lagée ka u likot cit. Hana kon untuk robah diri. Ya. Sama lagée rugoe u likot, kupaléh droe u likot, inoe saban siat lagée ka u likot, ukeue mantong reuncana lagée nyan silom. Bék meunan. Seunya ureuëng na mengeluh. Mengeluh peugah meunoe, peugah meudeh, that meunyeusai ka u likot, meunyeusai nyoe, meunyeusai jih. Meuinoe kiban, inoe hom. Nyan ka kon. Nyan hanjeuet meunan. Seandai jih uroe jih bék meunan, kon meunoe aku. Ka roh salah jameun, kon meunoe aku. Nyang keu nyan ngeluh, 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 ngeluh teubi-teubi. Kon tabeudôh aju tajak aju. Gadoh tapike keu ikab padé, ikab lé tikoh ka u likot. Tabrai ka u likot. Kon tacok-catok, tacangkôi ju lom. Pula lom. Gadoh tapike keu tikoh ka u likot. Ha. Kiban cit. Bicarakan teuh nyang manfaat ke depan, lakukan teuh nyang manfaat ke depan. Bék abéh masa, abéh watée, abéh pikeran hanya menyesali masa lalu yang salah. Teumike mantong, tiga mantong masa lalu teumike nyang ka salah, beubeutôi aju, bék ulang lé. Nyan ban. Muphom kan? Nyan keuh padit. Padit kah? Lapan. Padit boh teuk? Ha, dua. Wat tahawun. Tahawun mengentengkan sesuatu yang rayeuk di sisi Allah. Tahawun nyoe pokoknya tasepele, peusepele hal-hal yang baik di sisi Allah, tapeusepele. Bék sepele. Yang namanya kebaikan sangat berharga. Kecil atau besar, cukup berharga lam perasaan nyoe. Bék taanggap kecil kebaikan. Sesuatu yang geuyue lé Allah, nyan adalah yang berharga. Sesuatu yang gét bak Allah, sekecil apapun, itu besar. Bék taikuti perasaan tanyoe yang menyepelekan kebaikan-kebaikan. Sehingga Nabi neupeugah, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari api neraka walau dengan sebelah biji kurma. Sebelah biji kurma, apabila talakukan kebaikan ngon siblah nyan, itu besar. Rayeuk nyan. Boleh jadi ngon siblah kurma nyan tamong syurga, selamat dari neraka. Hana teuntée jih. Lagée cerita lam kitab Ihya. Kana sidroe ureuëng, ureuëng beuramal cit, ureuëng gét, ureuëng saleh. Dudoe meuninggal. Watée meuninggal dudoe na ureuëng lumpoe. Lumpoe nyan, peue droeneuh seulamat dari neuraka atau hana seulamat? Bukan. Lôn geuteumpatkan lé Allah u syurga. Di geuteupeue droe geuteumpatkan lé Allah u syurga, ngon peue geuteumpat? Peue deungon droeneuh le that amal, geukarang-karang kitab. Kon lôn neupeutamong syurga lé Allah gara-gara saboh lalat. Saboh lalat. Watée geuteumuléh, Karena Daud jameun iya masa meunan. Karena teban lagèe Daud inoe. Teungoh teumuléh, idong lalat. Ijak jieb ie Daud nyan. Watèe idong lalat geupeutheun, han geugrok gok-gok, bèk meuganggu jih. Ngon nyan sayang geuh keu hamba Allah. Nyang sidroe teuk meunan cit ureueng saleh. Paih musém leupie, lagèe lam peurjalanan geujak musém leupie, geukalon neuk mie saboh. Ka sijuek i, hana ma i, ai klik. Dudoe geucok aneuk mie nyan sayang geubalot. Bèk sijuek karena musém dingin. Ha, dudoe dan meuninggai geuh nyan meunan cit, na ureueng lumpoe. Geuh nyan meudapat rida Allah, sisi Allah, kon ngon amalan nyang jai, nyang jai, tetapi geusayang keu aneuk mie. Padahai itu perbuatan kecil. Kan maka hina keuneuk pun neupeugah lé Nabi, "Innallaha akhfa arba'an fi arba'in." Allah neusembunyikan peuet peukara dalam peuet peukara. Nyang hana tatu'oh, neusöm lé Allah. Peuet peukara neusöm lé Allah dalam peuet peukara. Peue-peue? Akhfa ridahu fi ta'atih. Neusembunyikan rida Allah bak taat Allah. Tanyoe nyoe taibadat kon untuk mita rida Allah. Na tatupat rida Allah nyan bak ibadat teuh? Hana tatupat. Neusöm lé Allah. Meunyoe ka tatupat, tinggai taseutôt ibadat nyan jih mantong. Tapi nyoe neusöm, lewat ibadat nyang teuh Allah rida. Nyan neusöm. Kadang bak siblah kurma tameuseudeukah, inan meurupa rida Allah. Kon bak taék u haji nyang cukup jai habéh péng. Memang pahala le, tapi rida Allah gohlom teuntèe meurupa inan. Maka fala tatahawun fi syai'in minha, maka bèk pernah geutanyoe tasepelekan pada sesuatu dalam taat. Ateueh nama taat, sekecil apapun lakukan. Lagèe meunoe ti, seunang até ureueng keu geutanyoe hana teuntèe. Kadang keu ngon le tabantu. Tetapi paih teupat waktu. Barokon tabantu le, hana meutingat pih. Tapi na hal nyang beuet bak tapeubeudôh dari rubah honda, inan meuikat até teubi keu geutanyoe. Bak saboh hal nyang keucil, hinan meuikat até keu geutanyoe. Hana teuntèe bak sesuatu nyang besar. Pai teungoh susah, pai teungoh deuk, pai teungoh ipeureulèe péng, si geutanyoe nyang trok bantu jih, laén hana. Nyang keu ngon nyan tinggai. Padahai na ureueng bantu laén nyang leubeh bak nyan, hana meurasa. Hanya perbandingan. Allah meunan cit, watèe neurida keu hamba, hana teuntèe. Boleh jadi bak perbuatan kecil. Ateueh nama perbuatan kecil nyang taat, lakukan. Kadang hinan rida Allah. Rida Allah. Nyan neusöm rida. Wa akhfa ghadabahu fi ma'siyatihi. Dan neusöm marah Allah bak maksiat. Hana teuntèe beungèh Allah keu sidroe hamba bak maksiat nyang rayeuk. Kadang bak maksiat nyang ubit hinan beungèh Allah. Bèk tanggap sepele, alah sepele nyoe dosa kecil. Tasepele ata nyan. Kadang nyang keu bak dosa kecil nyan rida Allah. Na dosa besar roh tapeubuet, hana beungèh Allah. Beungèh bak dosa kecil. Neusöm hana teupat. Maka, bèk tasepelekan dosa, walau itu dosa kecil. Boleh jadi hinan marah Allah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, wa akhfa sirrahu fi khalqihi. Lheueh nyan neusembunyi rahasia Allah lam makhluk Allah. Fala tahqiranna minhum ahadan. Maka jangan engkau hina daripada mereka itu akan seseorang. Neusöm rahasia kebesaran Allah bak hamba neusöm. Nampak bak geutanyoe ureueng nyan hina, tetapi sebenar jih itu kekasih Allah. Nyan hana teupeue. Maka siapa pun bék tapandang hina. Kadang bak ureuëng nyan neusöm rahasia keubeusaran Allah, bak ureuëng nyan nyang na teupeu. Le aulia-aulia Allah nyang tahina karena nampak geuhnyan ureuëng hina, pungo, atau geuhnyan lamiet ureuëng, tetapi seubeuna jih nyan aulia Allah, tapi status di donya lamiet. Bak manusia inoe status lamiet, tetapi bak Allah geuhnyan aulia. Kan na lagée cerita. Cerita sidroe lamiet. Geubloe lé sidroe ureuëng kaya. Lheueh geubloe, kheun lamiet, "Hai Said, lôn neubi watée keu lôn. Untuk malam bék neuyue sapeue. Meunyoe uroe full neuyue barangkapeue. Meunyoe uroe ilôn peue nyang neuyue lôn teupeue, tapi untuk malam ilôn neubi watée, bék neuyue sapeue malam. Dan neubi teumpat keu lôn nyang bék meuganggu teumpat lôn éh malam." Kheun lé po, "Jeuet, buci kapiléh ju. Ci kapiléh kama teuh kapiléh. Ikah keudroe." Geupiléh kama nyang paleng brok. Nyang paleng brok lam kawan geupiléh kama. Hana geupiléh nyang gét, paleng gét. Han paih, meunyoe taéh di hana paih ju. Geuh na geupiléh. Jadi, droe geutanyong, "Keupeue kapiléh nyang brok?" "Hana peue-peue, Said. Walaupun nyan brok, meunyoe nyan lôn pakai untuk teumpat lôn ibadat, nyan keuh nyang paleng gét di sisi Allah. Lôn ibadat-ibadat." Memang rumoh gét, kama gét, gét bak manusia. Gét bak pandangan manusia. Tetapi rumoh brok, apabila hinan teumpat ibadah, nyan paleng gét di sisi Allah, paleng meuyum di sisi Allah. Jadi, ka geujok kama nyan. Jadi, bak siuroe geujak luem teuh. Geujak luem. Geujak jingeuk peue buet watée malam. Di lamiet lôn nyoe. Watée geujingeuk, tu cahaya dari langét tumbus keunan. Nyan teungoh ibadat, teungoh sujud keu Allah. Cahaya mutôb keudeh u langét keunan ateueh rueng nyan. Dudoe, lé geulum-lum nyan, dudoe geupeugah peurumoh geuh. Geupeugah keu peurumoh geuh. Uma aneh lamiet tanyoe geuh, kujak jingeuk ié beuklam. Cahaya dari langét tumbôh ateueh. Dudoe pakat peurumoh geuh. Tiep malam talôn lom. Dia lung-lung kok lum tu ban jak droeneuh sidroe mantong. Tiep malam tinggai jak lum dua geuh. Kalau mantong lagée tu. Watée uroe dia keureuja. Dudoe. Geulum lom malam singoh. Lagée tu tilom. Lôn geupeugah bak lôn, "Peue rahsia, pakon lé gata meucahaya?" Ha, meucahaya meunan. Jinoe lôn hana layak lé lôn peulamiet droe. Kareuna ureuëng gét lôn nyoe. Droeneuh uroe nyoe lôn peumeurdeka. Nyan teukeujot geuh ka bucoe rahsia. Padahai bahkan geusöm droe geuh. Kok seunang nyang status lamiet, lamiet lé gob. Geusöm. Dudoe watée geupeumeurdeka ka bucoe rahsia, langsong geumeudoa watée, "Ya Allah, rahsia lôn ka bucoe. Leubeh gét lôn neucok pulang dah. Bék lé lôn udeb. Rahsia droeneuh ka neusöm bak lôn, ya Allah, nyoe ka teubuka bak manusia. Neucok lom lôn bak sajan droeneuh, neupuwoe bak droeneuh, ya Allah." Lé nyan meuninggai laju. Ka geuteupeue keu nyan aulia. Geutôh. Itayoe ka tapeugah droe aulia. Sabab meunyoe ka peugah droe aulia, nyan tanda ka kon. Ureuëng jih ka habéh lé geutôh. Watée teubuka, ayeb geuh hana geuteupeue kok malée. Meuninggai ureuëng nyan. Begitulah kadang-kadang hamba-hamba nyang mulia di sisi Allah neusom lé Allah bak mata manusia. Hana turi. Maka bék tapeuhina di takalon ureuëng nyang hina. Neusom keulebihan Allah lewat nampak keuhinaan bak tanyoe. Padum nyang keulhée tanyoe, hai keulhée masalah nyang neusom lé Allah, ya. Lheueh neukeupeuet neusom maté, wa akhal mauta fi waqtih. Allah hana neupeugah, hana neupeujeulaih bak tanyoe pajan maté. Neusom. Pajan maté teuh, pajan watée maté, hana neupeuleumah. Meunyoe neupeuleumah pajan watée maté, nyan gét. Bagaih gét teuh. Nyoe neusom, tapi kih hana maté-maté, dudoe ka maté. Karena waktu kematian Allah hana bri. Hana neupeuleumah, hana neupeuteupeue bak geutanyoe. Nah, bak. Ka. Ka habéh taulang keudeh bak thot. Itu bék tahawun. Tahawun arti jih bék taenteng, tasepele amal kebaikan, walau amal kebaikan nyan kecil. Boh takheun la ilaha illallah sigoe, peue nyang ka rayeuk that, peue nyang ka hék that, peue nyang ka brat that. La ilaha illallah. Kan kecil. Tetapi, watée neuboh yuem lé Allah, neuteurimong amalan nyan, khairun minad dunya wa ma fiha, leubeh gét bak donya dan soe donya. Cuma hanya la ilaha illallah. Bék tasepele, ya. Bak Allah rayeuk yuem. Nyan beuôk buet keubaikan, balasan jih rayeuk di sisi Allah, beurharga. Nyang keu bék tahawun, menganggap en, padit kah? Tujoh. Ah, sikureueng. Nyan nan deungoe. Ka sikureueng mantong tujoh. Ya, saboh teuk keu 10. Khaufi mala'amatin nas. Jauhi beramal dari takut dicela oleh manusia. Bék ie dicela lé manusia di saat tanyoe beramal kebaikan. Meunyoe ie teuka cela manusia, nyan harôh tapeubuet kebaikan. Memang geutanyoe manusia cenderung tapeubuet kebaikan pat nyang le pujian, pat nyang le nilai bak manusia. Watée dicaci di saat tapeubuet kebaikan, nyan roh tatinggai, pakon ie teuka cacian. Rot diejek, nyan hana jadi tapeubuet. Hai keunan ureuëng hantom jak u meuseujid. Pakon han jak u meuseujid? Malém. Ya, sudah jak ikut, daripada kon hantom tu, bang. Ka malém ka hana jadi jak. Hai keu le buet kebaikan, nyan leubeh baik, tapi merasa malu tanyoe tapeubuet. Na ureuëng beureukoh hana geutôb aurat, watée geuneuk tôb malée keu keulingeut. Hai, sok malém hai. Ya, baik keu sok meunan, mupru buka lom masa. Manusia nyoe si diejek tu, dia dah buet-buet ke, sina cara iejek, beusaban dia gaji. Si galak beusaban gaji laju, iejek tu. Nyang ka pura-pura jeuet, si uroe, ah. Pokok jih na saja tutong. Ya, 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 ya. Yang menghina. Oh, pakat peubuet kebaikan, hina bahasa. Ya, suruh main manok, kan. Oh, patih, ya. Sehingga dia lembut, dia ada semangat, dia gara-gara tutong meunan. Jadi, bék teumakot. Istilah lé manusia bék teumakot. Kiban cit biasa mantong. Bék dihina lé manusia, bék teumakot. Bék peungaruh ngon komentar ureuëng tapeubuet kebaikan. Sabab watée tapeubuet kebaikan, nyan pasti komentar icela. Ha. Peugah dakwah, lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan sikheun laju, peuleumah jahai. Nyan sikheun kutupu nyan, si mita péng. Ka keudeh nyan. Pokok jih si kubrok saja. Ya. Nyang tabuet-buet kebaikan nyan pane na, ya, di keu politik, mangat le suara ukeue. Ya, keu meunan-meunan, meunyoe tapatéh banyak, meukruk tapiôh. Meunyoe tanyoe mengharap pujian, takot cela. Barangkapeue jih keu ateueh nama na pahala göt bak Allah, hana masalah. Nyan biasa ju. Nyang keu-10 boh, nyang peureulée. 10 hal. Peue-peue phon? Nifak, riya, takhlid, uman-uman, menyakiti, menyesali, ujub, mengeluh, memandang enteng, tahawun, dan takut celaan manusia. Nyan 10 boh nyan. Jaga. Tajaga dia bèk dia na 10 boh nyan di dalam beramal kebaikan. Jadi, kalau mau beramal kebaikan atau memang sudah beramal kebaikan, jaga dari 10 perkara. Kajian nyan. Wallahu a'lam bishawab. Lawan jih 10 boh ukeue tu tabeuet. Lawan dari 10 tu, dan 10 boh tu ukeue. Nyan ingat nyan ju ilèe. Nyan na rekam lam HP nyan tu apai ju ilèe.